Мин аатым Иванов Семен Иннокентьевич диэн. Чочу Сэмэнэ диэн туох хос ааттаахпын. Оннотон 1934 сыллаахха Бүлүү улууһугар Киеве Чечен нэһилиэгэр Максим Горький холкуоска төрөөбүтүм ахсынньы сүүрбэ күнүгэр. Мин дьиҥэ саамай төрөөбүт дойдум кииним хаалбыт сирэ Үөһээ Бүлүү. Максим Горький холкуостан урут биир нэһилиэк этибит. Это бу Первая нэһилиэгэ Харбалаах иһин биир этибит. Оны кэлин Сибыыланан адааран ааспыттара. Инньэ гынан Кыһын дьонум от сии диэн ол Сөҥөрө диэн сиргэ ахсынньы аан даан тымныытыгар иччитэх балаҕан көһөн тиийбиттэр. Ийэлээх аҕам сүөһүлэрин илдьэ оттору бүтэн хааллаҕа кыһын ахсынньыга. Ол онно оруобуна онно тиийээтин даҕаны мин төрөөбүт эйэппин ону Сөҥөрө диэн Алааска Күөлэ ата сөҥөрө диэн аатырар, алааһа да иһин сөҥөрө диэн буолара буолуо. Онно төрөөбүт эбиппин. Ону кэлин хаамай онно табаарыһа ый кэриҥэ буолбуппут буолуо сөҥөрөҕө. Онтон Максим Горький колхоз бу манна мантан Сыдыбылтан биир биир көстөөх кэриҥэ сиргэ Синэкэ диэн эбэ баар эмиэ. Ол, ол Синэкэҕэ дьэ үөскээн, иитиллэн, киһи-хара буолан сэтии сылларын онно сэтии сыллары сонно улааппыт оҕобун. Онтон 15 сааспын туоларбар манна холкуостары бөдөҥ сүтүү буолан манна көһөн кэлбиппит бу Кылынович колхоз диэҥҥэ. Урут бу Кылынович колхоз диэн аатырар этэ. Онтон армияҕа сэттэ кылааһы манна бүтэрэн бараммын Бүлүүгэ үөрэнэ киирбитим хатыы. Мантан сүүрбэккэ километрдаах сиргэ сарсыарда киирэҕин киэһэ таххаҕын. Ол икки сыл үөрэммитим. Тоҕо диэтэххэ куоракка манна куоракка билэр дьоммут да суохтара, тоҕо ийэм тулаайах күн иккиэйэх этибит. Аҕам сэриигэ баран баран сразу Суох сураҕа суох үттэ диэн сурук кэлбит эбит. Мин онно саас сэттэлээҕин эрэ буоларым буолуо, төрдөн биир сыллаахха. Алталаах буоллаҕым, сэттээх сылдьан. Онон тулаайы үөскээбит киһибин диэххэ, ийэбин эрэ кытта. Уонна кэпсиэхпин итиһитик. Оҕо сааскыттан тугу эмит кэпсээ. Оҕо сааспыттан диэн буоллаҕына мин оҕо эрдэхпинэ Сэрии үөр сыллара этилэр. Улахан кураан, сэрии сылларыгар хаһан баҕарар кураан, оннук-маннык айылҕаны билэр курдук, ол курдук арыыка бөҕө түһэн, атах саҕынньах үөскээн, атын киһи уонна манньыгы кылааска киирэрбэр Үрдэ улахан тымныылар этэ, 60 ый кыраадыстаах сэрии аҕаламмыт сыллара Онно сир дойду барыта аһыыканнан суолаан аалбыта, мутукчабытын кытта аһыыка иһэн, инньэ гынан этэрбэспит дуома соҕус суолар аһыыка буолар этэ. Биирдик уонна холкуоска Сэттэлээх сылдьабын оҕус сиппитим, булуукка уонна от кээһиитигэр оҕус сиэтиитигэр сылдьан колхоз үлэтигэр 13 күн туоллаххына колхозтаах аатыраҕын. Ол ыла дьэ туома кыра Ону-маны сир бурдук атаҕа иҥин диэн аһыыркай ордорбут бурдугуттан бэрсэллэр этим. Ол баҕатыгар утуганы булгуччу сэрии үлэлиэхтээххин диэн биэстээх буол, алталаах түһэттэлээх. Алталаах сылдьан аҕам хаалларбыт хотуурунан уоннаах хотуур, бэйэбинээр улахан хотуурунан от охсор этим. Аны хайдах даҕаны Киһи кыайан кэпсээбэт үлэтэ-хамнаһа. Алталаах оҕо уонна хотуна от охсо сылдьара. Уонна дулҕалаах баҕайы биэрэллэр оҕолорго, үчүгэй биэрбэттэр, ону долгуйдар олорон охсуһаллар. Кэпсээтэххэ туох да хара баһаам. Уонна Федот Алексеевич Ксенофонтов диэн табаарыстаах этим, суруйааччы. Ол киһи очерка суруйуом диэн санаалаах сылдьан бу дойдуттан барбыта. Итинник Итинэн ыарахан бөҕө буолсу кэпсээтэххэ. Саҥа-сап суох эргэ хаһыат элээмэтигэр пиэрмэ кылааска үөрэнэ киирэрбитигэр онно кииһилэ отону хомуйан хайан хаһаанан баран кыракый бытыыкка оҕотугар сириниилэ оҥостоон Ол онтон көстөр көстүбэт, ону хаһыакка бэлиэтэнэн дуомнаан үөрэнэн этибит, аны ол онтубайбыт били кыһыҥҥы тымныйа түөскэр угуннаххына хам тоҕо хаалар, инньэ гынан тараһаҥ барыта кииһилэ уута буолаҕа. Ол онно улахан тымныылар бааллар этэ. Онно таҥаспыт да олох халтаҥ таҥаһын сылдьааммыта. Үһүү киэнэ сүрдээҕэ. Илии-атаан дэлби хаалар. Дьиэҕэр кэлэн көмүлүөк оһоххо сырайдаххына дэлби хабыллан тахха-тахха уу буолан тохтор. Оннук ыарахан дьыллар бааллара этэ холобурдаан этэбин. Оннотун баһаам ыарахаттар диэн. Аны бөрө мэнээгэ диэн бүрүүкээбитэ бу биһиэхэ. Манна алаастаах ол алааһы туораан оскуолаҕа кэлэҕин. Хасталааһы туора ол онно от үрдүгэр барыта хас кээһи намыһах баҕастар урут кыра ол үрдүгэр барыта бөрө бу ол ортотунан кэлэҕин. Онон биирдэ оскуола үөрэнэ сылдьан байыаннай хоско Военнай хос диэн баар этэ. Ол онно ыстыыктаах саалар, мас саа турар этэ. Биир маһы, мас сааны оҕолор мэниктии алдьатан ааһаллар уонна кыра киһи миэхэ, тулаайах киһи миэхэ күтүрээннэр түүн 12 чаас кыыл тохсунньу тымныытыгар хаайан ааспыт. Ол хаайыллан бараммын аны умнан ааспыт, ол хаайбыт учууталым дьахтар. Ону биир да чаас таһаарбыт. Биһиэхэ хон диэн уолаттары саатаабыттарын мин кыра эрдэҕинэ сүөтүм кинилэргэ иһиттэрим. Дьиэм диэки ойоҕо. Ол истэхпинэ сарсыарда төннөн кэлэн истэхпитинэ Маҕаһыын өтөҕө диэн баар. Ол өтөҕүнэн ааһан хабылла хабарпытынан онно ол түүн бөрө ол аан тирии бүрүөһүннээх ааны дэлби сиэн ааспыт. Ол туора түһүүр этэ. Мин ааһарбар били тартырхас тыаска буолан атаам тыын истибэккэ татыырнаах хаалбыт эбиппин аны санаатахпына. Итиннэ ахтабын уонна ахтыы элбэх. Оҕо эрдэххинэ ити кэпсииллэр диэти кырдьаҕастар. Халаасканнан соһуһуйдьар олоҥхоһуттары соһуһуйдьан олоҥхолотоллор этэ диэн этэллэр дии. Эһи оҕордоххутун эһи хоннук дьон баара дуо? Биир эмит олоҥхоһуту истэргин өйдүүгүн да? Оо, оннук баар. Кыра кинилэри ким соһоҕо дьиэ бар. Ол иннинэ булуо. Ол иннинэ аха. Кырдьаҕастар. Онно эһи бэт кыра өйдөөбөт буллаҥ. Эриһаана биһи Эриһаана сөрөөбүт дьоннорбут онно хаамай ыарахан кэм олоҥхо диэн Биирдэм этэ эмээххиттэр мустаннар, дьахталлар мустаннар хомус тардар буолар этэ. Ол хомус хомуска ылаана бэйэ-бэйэлэрин туойсаллар. Ити билиҥҥи курдук көнө тыаһынан оонньооботтор. Бэйэ-бэйэлэрин туойсан күлсүү-харсыы бөҕө буолаахтыыллар этэ киэһэ. Ити хас сыллардахха буолуой примерно? Ити, ити примерно 41, 2, 3 сэрии ылар оруолун. Дьон бары сэриигэ баран хаалбыттар. Улахан да дьоннор ыарыһаҕы кытта хомуйбуттара, кырдьаҕаска кытта хомуйбуттара. Онон оҕо олох кырдьаҕас оҕонньоттор уонна биһиги хаалбыппыт. Оҕонньоттор эмээхиттэр уонна дьахталлары кытта үлэҕэ хомуйбуттара. Сангарга. Видите, ол онно олох Сыалы поэманы оонньууллар этэ. Ол ону булан үһү тыаһыттан истэннэр күлсүү-харсыы буолар бөҕө дьээбэлээх иһин буоллаҕа дии. Туу таһаараллар ырыаны. Билигин эһиэхэ үһү таһаараллар быһыылаах. Былыр буоллаҕына олох тылыттан тылыгар таһаараллар. Ону мин саныыбын, ону күөдьүйэрэ буоллар диэн. Сибилигин ото музыкальный инструмент быһыытынан аан дойду аатырды быһыылаах. Уйбаан Егорович учуонай, профессор буолла быһыылаах. Улахан киһи бэйэтэ, бэйэтэ бу Бүлүү киһитэ. Уйбаанныын биһиги 81 сыллаахха Узбекистаҥҥа кини хомуһу мин тойугу пропагандалаан ый кэриҥэ сылдьыбыппыт. Узбекистаҥҥа тиийэн. Хэҥээрэллэр этэ дуо? Хэҥээрэллэр этэ да? Хэҥээрэн хомуһу суох хэҥээрэн уонна мин эдэр эрдэхпинэ мээнэ онно-манна быраҕыллыбат тойуксут быһыылаах этим. Уонна олоҥхо курдук туох эрэ баар дии омуктарга. Кинилэргэ да? Туох эрэ диэн олорон эрэн дьэ кэпсээ да кэпсээ да кэпсээ кэпсээ да кэпсээ ырыата тойуга ол. Туох эрэ диэн ааттыыллар. Узбектарга оннук баар этэ. Биһиэхэ маарыннык курдук этэ да? Ок, ок. Темпата, ритмата. Маарынныыра диэн хайдах сабырҕахха маарынныыр. Туох күнү быһа дьэ Туох эрэ диэн ааттыыллар. Эһи үрэхтээх дьон билэргит буолуо. Билиэхпит итини. Узбектарга баар. Узбектарга эрэ буолбатах, атын омуктарга эмиэ баар быһыылаах гынан баран биһиэнин курдук уһук ханна даҕаны. Биһиэнэ бэйэтэ ис хоһоонноох, сыаллаах-соруктаах олоҥхобут. Сэрии кэннэ дьэ олоҥхоһуттар билигин тоһуох олоҥхоһуттары кимнээҕи ааттыаҥ этэй? Хайдах диэний? Сэрии кэнниттэн баар олоҥхоһуттартан кими-кими өйдүүгүнүй? Ону биһиэхэ манна ким баар этэ? Садрин Михаил Семенович диэн. Миигиттэн аҕыс суоҕа дуу? Ол барахтаабыта санаан туран. Ол Халлаан уола Харалдьыктар Бэргэн диэн олоҥхолоох этэ. Хатан халлаан уола Харалдьыктай Бэргэн диэн. Уонна Хриһэминович ол кинигэтэ ити кимиэхэ баар эбиэтэҕэ бэчээттэппитэ. Ити киһи баар биһи билэбит уонна мин Хаамыйтан һэргэҕэлээн истибит олоҥхоһуттарым буолбатах, саха норуотун ырыаһыттара, тойуксуттара. Холобура ким Устин Оксоров. Кини Удаҕанын ырыатын, абааһы кыыһын ырыатын киниттэн мин уһуллубутум. Пластинкаҕа бааллар этэ. Урут. Аты бэйэтин көрүүтүн көрбүтүм. Уонна мен ол пластинкатыттан кыра сылдьаммын үөрэнэр этим. Кыра сылдьан. Урут патефоҥҥа патефонунан оонньотоллор. Уоннатан наһаа уһуллубут киһим Сибиэрэп Сергей Афанасьевич ити кинилиин мин дьэ хас да сыл алтыспытым. Москваны Москванан, Иркутскай Иркутскайынан уонна Москва араас собуоттарынан барытын кэриэммит. Оһуор үҥкүүтүгэр үҥкүүлэспитим. 65 сыллаахха. Бэйэтэ айбыт үҥкүүтэ, оһуор үҥкүүтэ диэн. Ол онно үҥкүүлэспитим. Уоннаттан Үрүҥ Уолан аариятын толорбутум онно оркестрынан 65 сыллаахха. Уонна үҥкүү тыла этиппитэ. Дойду съездэ. Онно туох да икки тыһыынча кэриҥэ киһи түһүлгэлээх этибит. Москва олорор сахалар бары кэлэллэр уонна атын саханы саха сирин сэҥээрэр нуучалар иһин бары сиэн. Ол 16 Союзный республикалар бары кэлэн мустаммыт. Оонньуур көрүүр этибит. Нуурай съезде Москваҕа. Онно чабырҕахтаан иһин уопсай биир чабырҕахтаах этибит, тойуктаах этибит. Ойуунускай тылларыгар доҕорбор Сүөкүччэҕэ диэни Өлөксөй Кириллинниин икки куоласка арааран туойбуппут. Первый маҥнайгы куолас миэнэ этэ, иккис куолас Өлөксөй Боконниккэнэ. Ол Ол тойук үчүгэй этэ, үчүгэйдик иһиллэр этэ икки куоластаах буолан. Ити доҕорбор Сүөкүччэҕэ хас сыллаахха диэтиҥ? 65 сыллаахха биһи туойбуппут. Москваҕа. Өлөксөй Кириллини. Манна бу Чочу сирэ урут оҕо эрдэхпитинэ уонна лаппалаах тыаппытыгар дылы. Элбэх оһуокайдьыттардаах этэ, үҥкүүтүн этээччилэр. Оннотон олоҥхону, Ньургун Боотур олоҥхону часыһырыгар түөттэ турбута. Онтон үһүн бэйэм мен туруорбутум. Маҥнайгытын Георгий Георгиевич Кэрякин диэн учуутал туруорбут этэ. Мин оскуола үөрэнэ сырыттахпына. Бэһискэ үөрэн, төрдүскэ үөрэнэ сырыттахпына ол туруорбут этэ. Ол аһара үчүгэйдик сураҕырбыта. Ол кэнниттэн мин Ньургун Боотуру иккитэ туруорбутум. Эмиэ отуттан тахса киһилээн, онтон 40 киһилээн кими Ойуунускай кэлэн либриэттэтин бэйэм суруйаммын Туйаарыма Кууну туруорбутум. Ол Туйаарыма Кууну туруораммын манна народнай театр тэриллибитэ. Хамыыһыйа кэлэн тутар. Онно народнай театр тэрийиэххэ эбит диэннэр. Ол иннэ мин Сунтаарга Сибиэрэпкэ сылдьыам эмиэ народнай театр тэрийсибитим. Сунтаар народнай театрын. Оттук Аты ити Онон этэрбит болбун бэйэм икки театрдаах оҕонньор олоробун. Кими Лоокуут уонна Ньургуһун диэҥҥэ, оттон манна кэлэн ол кими Туйаарма Куоҕа үксэ тойугунан, ырыаннан тойугунан бэйэм сахалыы норуотунай ырыалары толорорбун таптыырым. Культураҕа 65 сыл дуу, 70 сыл үлэлээтим. Хара манньыгыттан армияттан кэлээтим. Армияҕа сылдьан даҕаны сахалыы ырыалары ыллаталыыр этим. Нууччалар сэргээннэр истэллэр этэ. Армия олус Нууччалар сэргииллэр эбит. Сэргээн, дьэ. Хайдах итини кылыһаххын истэн сэргииллэр, хайдах итини ыллыыгыт диye. Нууччаҕа маннык кылыһах суох диэн аны Син өйдүүллэр халлааттар даҕаны. Оттук. Уонна бэйэм худуоһунньук идэлээхпин. Уруһуйдут. Народнай театрга, Сунтаарга народнай театрга худуоһунньуктаабытым. Ырыа бөҕөнү ыллаан, тойук бөҕөнү туойан, олоҥхону туруорбатахпыт Сунтаарга. Аны Сунтаарга уже олоҥхо үөдүйэ илик этэ улаханнык. Биир биир икки да олоҥхо баар буола сылдьыбыт кэлин. Биһиннибитигэр. Дьиҥэр бу Бүлүү иннигэр туох да үрдээх элбэх олоҥхоһут аатырбыт дойду дьиҥэ Бүлүү бу. Үөһээ Бүлүүгэ даҕаны иһин аҕыйах олоҥхоһут, билигин биир олоҥхоһут баар Никииппэр. Никииппэрэп Никииппэр. Уонна Ньурбаҕа олоҥхоһуттар эмиэ дьэ баарларын тоҕо эрэ өйдөөбөппүн. Биир ол Сэмэн Дьөгүөрэп диэн баар этэ. Ньурбаҕа да? Аа. Наһаа өлбүтэ өр буолла. Ким эрэ диэн олоҥхолоотон туйуну үттү кириитикэлээннэр таһаартарбатахтар. Сымыыттан бухатыыры төрөттүн диэннэр. Бу кимнээх? Баһыла баһылайыстаах. Былыр былыргы айдааммыт о. Онно ким Николай ким Емельянов тыыннааҕар элбэхтик да биһи куоталаспыппыт. Ити Ньургун Баатыр уонна Туйаарыма Куону олоҥхону туруорбуккар хас биирдии ырыаһыкка уобарастарын туруортаан турдаххыт дии. Аа, булгучу. Мертон либеретте туруйан. Сценарийын бэйэм суруйан хас биирдии олоҥхоһукка эбэтэр толорооччу дьахталларга барыларыгар үөрэтэн да биэрэн сорохторо сатаабаттар, сорохторо сатыыллар, сорохтор бэйэҕинээр бэртэр. Көстүүмнэрин иин тиктэрэҥҥин. Ээ, сүүһүрдээх. Ото ким эмит ону киинэҕэ иҥин устубута дуо? Суох. Мен суох армияҕа сырыттахпына Гран Григорьян кэлэ сылдьыбыт этэ. Тугустан бас барахсаабыта буолуо. Ырыалары быһыылаах. Кини оһоҕоно оттон композитор быһыытынан саҥа биллэн эрэр бириэмэтэ. Биһи армияҕа сырыттахпыт. Ити 57, 56, 58 сыллардаах кэлэ сылдьыбыт итиһигэр. Хас сааскыттан отой олоҥхоһут буолбуккунуй? Туох мene дьиҥнэ Ырыаны мин бастаан ырыаннан таҕыстаҕым. Тойугунан таҕыстаҕыҥ дии. Ырыаннан Ырыаннан саҕалыыгын, аа. Онтон Ахан орун ырыаларын бу манна чочуга мен туохтан 64 сыллаахтан кулуупка үлэлээбит. 75 сыл устана культура аһарыттым быһыылаах. 75-кэ пенсията хамаран бырахпаттар илдьэ дьаллар. Оттон ол тойуксут диэн буоллаҕына, дьэ суоххой да хастаахпыттан эбитэ буолла. Кыбыстар иһин ойуурга тахсан туойар этим. Онтон кэлин онно Ньурбаттан от сии диэн сылгы үөрэн аҕалбыт Ньурба дьонноро бааллар этэ. Ол дьоннортон Ньукуус диэн киһи баар этэ. Оҕус мииннэ да ыллаан дьайдаан бөҕө буолан, ону үтүктэн онтон хаалаабыт кырдьык даҕаны. Дэриэбинэ иһигэр ыллыы туойа сылдьан оҕуска мииннэ даҕаны. Кыбыстыбат буолаа. Онтон Ыһыан аатаххарбар туох да илибирии турар уҥуоҕум хамсаан бөҕө маҥнайтах кыһаҕана. Ону аныгы наһаа бу наһаа бэриниилээх буолан ырыа толорорбор улаханнык кыбыстыбат этим буолан уҥуоҕум хамсыыра бэрт этэ. Арааһа культураҕа ырыаҕа тойукка эрэйдэниэҕим таайара буолуо диэн. Сөбүлээн ыллыыр буоллаҕым ырыаны ис хоһооно. Уҥуоҕун хамсыы турар буолар, илгирии турар. Вот онон тойукка оннук, оттон олоҥхоҕо буоллаҕына туох ол олоҥхону тойуксут буоламмын олоҥхо персонажтарын барытын наизусть билэр буоллаҕым. Ырыаларын, матыыптарын иһин. Уонна инньэ бэйэм туруортуубун. Ньургун Боотуру икки төгүл Уонна ол Туйаарыма Куону, оттон бу кэлин Ксенофонтов киэнин Дьохсоҕолдьун бухатыыр диэни туруорбутум. Туруорбуппун быһыыбэтэлиин ыһыахха. Онно арыйалга оҥорбуппут быһыылаах дии саныыбын. Мин химиятый дүүрэ да өйдөөбөтө да Ыһыахха аҕас халлаан туруорбуппут. Дьохсоҕолдьун бухатыыры. Һэпиэнтэп диэн субаҕайах ылбыт өлбүтэ. Ол киһи олоҥхотун. Ол Онно абааһылар ийэм бука бары бааллар этэ. Ону иэйэхсит сатыылаан турдаҕына, айыы сатыылаан турдаҕына абааһыны ыһынаҕа киллэрэр миһаныахпар хатаммата эбитэ буолуо. Ону биһиги ол бэйэбит да билбэппитинэн илэ абааһылары киллэртээн олоҥхобутун хайда манна эрэ буолла тупсар курдук диэн. Аты дьиҥэр үҥкүүнэн, ырыаннан, тойугунан даҕаны ыытыахха сөп этэ. Абааһылары киллэрбэккэ. Оннук эмиэ баар. Эдэрдэргэ сүбэлиэхпин баҕарым мин оннук диэн. Аҕас халлаан анныгар абааһылары киллэрин охсуоннар тыһыйдьар хайдаара. Хайдахан ыллар эбитэ буолла диэх курдук. Ирдээн ыларбыт. Мин бэйэм алгысчыппын. 35 сэтиэн туонча сыл алҕаһым быһыылаах ыһыахтарга. Манна бэйэбит ыһыахпытыгар уонна Бүлүү ыһыахтарыгар уонна арааһынай урууларга оннук маннык алгыстаабын элбээтэҕэ буолуо. Ото ти эттигит дии, ойуурга бэйэм тыаҕа таххаммын хоҕотоҕун олорон олоҥхолооччубун диэн. Ол туойар этим. Э, туойар этин да. Онно хайдах эрэ туох эмит айылҕа күүстэрэ көмөлөһөр курдук буолаллар. Салгынаан юрун курдук оҕону бэйэм уонна истэ да сатаабатын буолуо оҕо буолла. Баҕар оонньууллара буолуо туох билэр Ото итэтэллэр дии абааһы ылласпыт үһү иҥин диэн ити олоҥхоһуттары кытта. Биирдэ Итини хайдах аныгыный? Ньурбаҕа биир кыһын Ньурбаҕа бата Сунтаарга ойуччу олорор ыаллар бааллар этэ. Ол онно ол ыаллары ыҥыран ыланнар тойук буола туойтарбыттара. Онно кырдьык иһит-хомуос луҥкыныыр этэ. Наһаа үрдүк этэн бэйэм ырыабар сии нуотаҕа тиийэ бардар этим. Этэр эрдэхпин. Оннооҕор биһиги тиийэбин. Ону ол дорҕоон чааскыларга мин лыҥкыныыра буолуо. Ону абааһылластаах диэн истибэтэҕим. Оттон ити урут былыр кырдьаҕас олоҥхоһут бу дойдуттан бардаҕына кини кэнниттэн аһылгыыр дьоннор икки уһукканы быһа олоҥхолуур диэни ити кэпсииллэр дии. Оннук диэн истибиккит дуо? Суох. Ону ман туох билигин ити Һибиэрэп оҕонньор этэр этэ. Мин өссө атыннык ыллаан туран туойуохтаах этим. Ону бу буукуба.